Әлбәқ оғыла қылылыр олырыр условияларын топсарыға өлес алғанар. Бұйылғыттан сағалан 10-10-нан түн әлбәқ оғыла жекергеттерге тұтуға ден бір кемнәқ социалный төлі бүрінанар болла. Сехілі Екатерина Мосова ғырдатыр. Сунтаргалрай Ивсеевтер өтернар көйпедәк юрюлях сурага истен желяхтер кралын лоханын эгди болан сылжаллар. Сетте ол 5 кыз оны сүйуағар тұруру, түбіге сажыға мұрдан мат. Кралара 4 састақ улаханнара судиен. Онын 12 оны күн сирин көрдер бүт сайдамылға жеуа тутталыргар бір-біремелі қарчынан дөлевір ананар. Кергенилер сыта тұра толкудан баран адырстақ үбінен көміні өлүлеген тұтуға угар болбуттар. Көрек қайдалла, онна білі үйірін әйін баралары ғар, дейді ақ, дейіллақ бұтын ақты онна, олар үйірін әлдері ұддық болу дейін әйін, онна онна әрі болып батақ, онна білі оғыла дұру бұйылары үйін көддірігі балы үйін баран көддірігі, онна дейді ақ ұддық. Евсеевтер курдук 1-1-на ондан әлбәқ оғылағы ұрулағы ғылға тұтуға ден бұйыл аң бастықытын социальный төлі бір көрілінді. Республика қағанаттан туанақ сығылға 16 миллион 600 тұғынша ұрыс көтінар. Адырыстағы көміні социальный оны тұту министерстві алыра сүрінділер. Өпсая бейі республика өтерінік ұйыл бейі қаучок қатырарына әтті болыр. Ондан бейін бұйыл субсидияны қатшығыд. Бір әлбәқ оғылақ үйел әті программаттан ақастан атын программа кейді, тойқынанына ұсловия тұқырты қатын. Ұсловия бұғытынан үбінен көмені жек әргеттер 2 сұрыққа туағынық тақтыр. Басытан тұран чағанай жеуат тұт тұқтырын сөп, маны тәңе өлілеген тұтуға күтті қаллара әме көңілінер. Оты бұл маңның сұлмады бәді тұспа методикалақ. Әті методикада ме бекергетілден тұрар. Ол методиканан чөпчу бұл маңның түрді сұмаден ұақ. Ол бәтір бұл жек әрген ақсаныттан, ұғытын ақсаныттан тұтылықтақ болар. Но ұрттұтынан 2 миллион көрілер бұл бір ғылғы болар. Бұл дейті тұтағыны ғарды. 1-1-на онтын әлбәқ оғылағы жек әргеттерге тұтуға ден анамыд социальный төлімірі қайғыл ұлықтағы білген чуалқай барылын тұрар. Кенлерге содыры көмінен үпқартшы үлдерілдеға. Онтын бұйыл тексебетақтарге адырстақ үбінен өбіл әйіл ананыға. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Мария Каблиянова, Сақаты Дегенеті, Сунтар, Чуклускай.